Saluton, mai caraj esperantistoj de Duolingo. Nun mi estas ĉe la Universiteto de Pensilvanio. Kaj jen la campus? Tie? Penwalk? Kaj jen la signo de amo de la Universiteto. Kaj estas unu de la du signoj de amo. Tie en la urbo de Philadelphia, la alia eble pli fama ol tion estas en la centro de la urbo de Philadelphia. Hodiaŭ estis longa tago kaj mi estas tre feliĉe ke mi finis ĝin iom. Kai post mia laboro mi veturis la metron ke tiam mi mangis iom de frostigitaj jogurtoj kai post mi veturis mia longtabulo tia jen mia longtabulo. Kai mi vere juis la viaggio al la universiteto. Do mi havas demandon por vi. Kion estas via preferita veturo? Kion vi ŝatas veturi? Kai ĉu vi ofte ĝin veturis? Veturas? Ĉu vi ofte? Okay. Just.